Венехь 7 шо долу нохчийн йоӀ Хадишта йийна Роберт кхетам чуьра ваьлла лерина цуьнан могушаллина таллам бинчу психиатро. Шизофрени олу лазар хилла цуьнца, чӀагӀдо лоьро. Кхечу психиатро бинчу талламашца Роберт психикаца проблемаш ю, амма зулам дечу заманчохь кхетам чохь хилла иза, элира. Тахана Венерчу кхелехь дов хатто лелийна Роберт. Талламан комитете Москохарчу полисхошна дуьхьал арз кечдеш бу ГӀалгӀайчуьра бахархой. Цхьа иск ницкъаллин структурашка дӀакхачийна цара хӀинцале. Студентийн юкъарчу хӀусамехь дӀалоьцучу хенахь йиттинера царна даханчу оршот дийнахь. Цу дийнахь дӀалаьцнарг 40 жима стаг хиллехь а, адвокате Хашиев Алихане дӀаделлачу кехатна куьг яздинарг 13 ГӀалгӀайчоьнан бахархо бен вац. Террорхошна ахчанца гӀо латтош хилла аьлла шеконашца ворхӀ стаг дӀалаьцна Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисаша. Банк карташца 39 миллион сом дехьадаьккхина цара Шемахь тӀемаш бечу Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхойн чоьта тӀе, хаам бина Талламан комитето. Москохь, ГӀалгӀайчохь, Дагестанехь, Нохчийчохь уьш бехачу хӀусамашкахь банк карташ а, информаци дӀакхачо техникан гӀирс а, экстремистийн литература а, кхийолу атрибутика а карийна царна. Некъан низамаш ца лардечарна дуьхьал луьра таӀзарш даха деза аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан урхалхочо Кадыров Рамзана. Профилактикан болх карлабаккха беза машенаш лелорхошца. ХӀоранна а хаа деза, шена тӀехь доккха жоьпалла дуй а, некъа тӀехь ша сема хила везий аьлла Кадыровс.